Helo, siwmai, enw fi yw Daniel ac rwy'n fyfyriwr ail flwyddyn yma ym Mhrifysgol Abertawe yn astudio Rheolaeth Busnes. Dros y 6 mis diwetha, mae'r Coronafeirws a'r cyfnod clo mawr wedi cael effaith syfrdanol ar ein ffordd o fyw. Rydyn bellach wedi goffod ymbellau'n gymdeithasol drwy pellter o 2 fetr rhwng un person i'r llall a gwisgo mygydau yn gymdeithasol. Uwch ben hynny, mae Castell Port Talbot ac Abertawe ei hunan bellach o dan cyfyngiadau lleol. Mae hyn yn gallu bod yn amser bregus ac yn nerfus dros ben i ni fel myfyrwyr, yn enwedig achos y trawsnewidiad i ddysgu ar-lein. Serch hynny, gyda phrofiad o fod yn fyfyriwr o dan y cyfnod clo dros y 6 mis diwetha, mae gen i un o ddoi top tip gallai bod yn ddefnyddiol i wneud y gorau allan o'r sefyllfa ar gyfer eich bywyd academaidd. Y tip cyntaf sydd da fi yw i gwneud yr ymdrech i fynychu eich seminarau ac ymgysylltu gyda'ch darlithoedd ar-lein. Dros y misoedd diwetha, mae'r gwasanaethau proffesiynol, y colegau ac yr uwch-dîm reoli wedi bod yn gweithio'n ddiwyr ac yn ddiflino ar gyfer darganfod ffordd sydd yn mynd i wneud dysgu mewn modd arloesol ac sydd yn sicrhau bod ni fel myfyrwyr yn cadw'n ddiogel. Mae'n bosib i mwyafrif helaeth o'r dysgu ar gyfer y tymor cyntaf ac yr ail dymor yn digwydd ar-lein, gyda ambell diwrnod fan hyn yn co yn digwydd ar campws, mae angen i ni fel myfyrwyr i waranti a dangos gwerthfawrogiad am yr holl waith caled sydd wedi digwydd tu ôl i'r llenni mwyn sicrhau bod elfen o normalrwydd yn digwydd yn ein ffordd o ddysgu. Yr ail tip sydd da fi yw i sicrhau bod da chi rwtîn ac yn gallu gosod targedau personol eich hunain. Wrth edrych dros fy amserlen, rwy'n gallu gweld bod llawer iawn amser rhydd dy fi. Mae hyn oherwydd bod yr ysgol Rheolaeth wedi dewis gwneud ei darlithoedd yn asyncronig ac seminarau yn fyw. Felly, mae gyda fi rhygyrchedd i ddewis pryd rwy'n edrych dros y deunydd darlithoedd. Y prif ffordd fi'n mynd ati i wneud hyn yw drwy cadw cofnod y popeth yn dyddiadur, gan dewis y dyrnod rwy'n mynd i edrych dros y darlith a gwneud nodiadau, yn ogystal â gosod targedau personol fel enghraifft darllen pennod o gwers lyfr, gwneud ymchwil ychwanegol, a sicrhau bod gwobrau ynghlwm gyda hynny. Yr hyn rwy'n ei olygu o ran gwobrau yw y gallu i sicrhau bod fi'n cael hoi o'r gwaith a cael ffocysu ar bywyd cymdeithasol yn ogystal â bywyd academaidd. Un o'r prif gwobrau rwy'n hoff o roi'n hunan yw sicrhau bod fi'n gallu mynd mas i'r awyr agored, sydd yn rhywbeth rwy'n argymell yn gryf iawn i bob myfyriwr Prifysgol Abertawe i'w wneud, yn enwedig ynghylch achos y parciau yn Bryn Mill a Singleton a Cwm Doncyn, yn ogystal â'r traeth sydd ar y stepen drws ni gyda mumbles yn gyreiddadwy ar bws. A'r tip ola safi i chi yw i sicrhau eich bod chi'n cadw eich hunain yn ddiogel. Mae'ch iechyd ffisegol yn ogystal â'ch iechyd meddwl yn hynod o bwysig. Mae yna rhywun bob tro i siarad am eich problemau a newch yn siŵr eich bod chi'n dilyn y canllawiau sydd gan y Llywodraeth a'r Prifysgol i'w roi. Gobeithio bod y tips fi wedi rhoi i chi yn mynd i fod o help i chi efallai a hoffwn dymuno pob lwc i chi gyd am y flwyddyn academaidd newydd.